Bhomti pen bhom kurani school ing hapon long lepu Minister Sharma kapangda. Dimapur along Assam Rifle pen Nagaland Police atum horakor kakurugdam. Nilalung bid forest kerai koma ing namalong thengpi kanghu nonanta ing tontelang. Karbi anglong life kelangara dona phan pini bhom kuruarni ani kan sama kardom abajiriklo kardom. Bini prime tama berta long pen nilisami Julie baby nonarju itha bertang ton pen. Damtang chiklo jontro apor school kang happen osomaratum kan hogalar unlock pli kapang dagalong bhomti lapen bhom kuruarni anta luthan bangatum school paduponangpo. Derang kang pialong non puta coronavirus ake soawur ki clip jangri avelang. Piniarni anta COVID-19 ake soaphan lak amulukatum chesong ponbomlang. Bangso ake soawur penajok kedamtang chiklo jontrok apor toglang achatai doan kang habasai kedeng padolo. Online abar saipen lo kapethanamo kapedeng ponbom angbong piniarni anta ongdung lo kachaliao somaratum online abar sai kilong dundi lapuson katikuga bangki dokok binong. Longri arlo kedamtang bhomti arni pen unlock plia phan sayamo pangcheng pontanglo. Government ahin pen kang hapon toklang chatai doan puthot kang pupon thue jia phan state government ahin pen lardak alamthe pachini ponlo. Chiklo jontrogapor kang hapen ajok toklang kikrim semang thek lagi ilitum kadu kabeta chethek longprong. Bangso kikrim semalong pen puthot kebang thue jia phan education asai kamahin pen sai kedeng pon chenglo. School kang pua hukum pidet pen bhomti lapen bhom kuruarni anta lothan bangatum osomaratum aphan lokethan paduponangpo. Labangso alam ingdeng phokebra sirkep lothan bang katalon pon chiti niphai pho arni amatsi Education Minister Dr. Himanta Biswa Sharma pangdak poniklo. Lockdown ajoini pen katikuk doko ajoksi. Bhomti lapen bhomkuru la nini apor school anparta college hei hui along anta than bangatum pen lokethan amu deng ponang kokpo. Laso aning kanang bong bhomti lapen bhomkuru aruibang alongta lothan ponang bong tahan. News Desk, Karbi Anglong Live. Kedamtang chiti ni phai isi pen hiniarni Assam Rifle pen Nagaland Police atom chelangra petsi Dimapur arong supi prek jama dimalong hork air akoralong kakuruk dam paduposi bertalong don. Nagaland Police atom joy pen birta kelonga tengsi kedamtang chiti ni phai isi pen hiniarni Assam Rifle atum pen Diphupar Dimapur lapen Chumuku Dima Longthom adim kirikatarip mate kakuruk padodamlo. Lasona porahut aronre pen kibipon horker akora loalong angtan pen aronre ahorker barmistik lapen tangka kereng longpon pangrumpet la kebatangka longpon kamang hudun me alama bangke Nagaland along realongke dry state made hor jorlong lepu along ripina bonta hor jorlong lepu along realongle kosonsi horker akor kapang ni bon longtan loposi cherok togaratum ningjerinti. Bokajang pen ananterang Karbi Anglong Live. Diphupen lamding kachelenganathu 10 kilo abai kangmalom patoveajo ihum Tata Mobile thengpi kang huagari forest asoratum kenepdun. Diphupen lamding kachelenganathu nilalong bit kaparlo forest keraikom ang nampen ongdung seguna thengpi kanghu kapati hurnara puthak kedamtang irui sosia prang paper media long kapangdak pasodda kapita thengpi kanghu atum angthin kachepathe piniarni anta kanghu ington pon pepinlang. Lason thak-thaksi kedamtang chiti ni phai pho arni sitami ajo porphai kebra chiti malom ihum anambar kabe Tata Mobile agari pen keplak tang narlong athengpi kanghu ponja phan kabor iahut forest asai khiatum ke phodun logajok neping nangdun long cheklo.
Laso puthak Ranger Mondol England nangkapachinia tengke nilitum forest asoratum kedam ang thek kelong logajok agari chiote kang bopsi akang huatuma bangke kat etlo lapen bangso agari lake kedam tang UPDS asongalong kacherado na bangphu dhoniram terang agari henlo posi Ranger England asanghu nangpachini nonamatke bangso athengpi arona tangpen claimsi forest atum chepari deng ponlo News report Sarjib Kathar Karbi Anglong live Ningkan pho kisu kiduk det John Tokbi longli phelang chipadoi lapta mi un edet si kamatha abiti kijut ko gajo KAAC CEM tuliram rong hangpen EM kachi rong pipia tuma phan kerap kacho hang Socheng Thenta constituency angkang Inglong Arlok atok anu ajo marat marengapi kedom rui havar lapen gari motor chelengun epi nadim seming tiarong amekar John Tokbi ningkan pho kiso kapang jiben ajok non anta kedamun e paralysis akiso asonsi mandelo hello lile ga chala report mukhalo anake nililong si report do ala Alang li kisu kachepa mejia phanpura Tejpur Jorhat Nagaon anta palidamlo bonta longli phelang anta chepadoi lapa phita kimi midera jo lapen nona bangke tangka mahata kadure parpega jo hem tollunan chotlo nasi karbi anglong ke thekiding Jasemet Socheng Thenta constituency IMAC EM kache rong pipi lapen KAAC CEM tuliram rong hang atuma phan nangra vek thapura akirap kachohang padupon Ni ting pik luman ke ni kan po an long ke ni lita klep pitik the dam pitik the sen dom po mar lo ke piting ke la si la non ke the ki ding dom phantan ni da mi chunuri tu la ke mi si chi bai do phanta chunuri tu la pen la tu li ram rong ha pa sta me ni chunuri pam tu ke na rong le philang an ta me chi patoi la po non ke Rong mong vepen lopson terang Karbi Anglong live Kedam tang chiti ni phai trok arni Phuloni constituency kaparlo center karko lapen tongklong bearong along APHLC atum board committee kiseng Kedam tang chiti ni phai trok arni Phuloni constituency kaparlo tongklong bearong along all party hills leaders conference board committee kiseng amai padopon APHLC dihin chunbang Dhoniram Timo Kachari Pona Mayalong Penangan Phuloni constituency APHLC Asong Japo Lapen Klembang Atumta Chetong Dunsi Maya RDP Don Labangso Amayalong BJP Lapen HSDC Aparti Atuma Phan Aning Kache Theka Vedera Jok Tongklong Be Arong Pen Don Plikebra Pho Lapen Henru Abi Bura Rong Pia Rong Pen Doning Koy Araratum APHLC Asong Along Kachepa Ogdunang Thek Chepatlang Don Maya along tongklong beararatum kaningjia tengke BJP along pen chiodu nangko gatheke Phuloni constituency IMAC Dorsing rong hanga phan ning kaching samse lapen rada phan kachong thui kachobaya joksi chiodu nangkok lopusi Karbi Anglong life apherang kya thengno nangche thandon rinti karkok tongklong bearong pen pidi boot kimut im committee bangso amay long stamini ditumta suarlu sotum sedam mechi pangrum dun lo Jeho nak keceng hot SDC CPML polong sinili tum ta ciyuk dun bom klem dun bom lo la CP ni ya bangke ing hong bom lo la tum bang ta party chit kak dak lo nili tum ta pusi do bom lo la si nona bangke jela kathar sar la so atowar long si nili tum ta dun po pusi pini karko tongklong berong long pusi tami nili tum ke NCA mate sualu suatum sitami nitum la so jait kathar ke Japon atau warlong sini di tumta dunpo klem dunpo bangso sik se do rapot hak kachisong long si chesong dunpo pusini di tumta arjab dun thip pen klem dunpo pusi cicak dun lo la pini nili tongkong berong karkok tongkong berong sar asupu aki biya bangahin pen
nili pini la nili tum kar kok tongklong berong don pharoi sira don plido labang so don pliang bongke nili tum pini alang li rong hang sang ho fulumi konsensi long ke japon ining ingsam se lapen ining dokde a ota dur mime puchini pensi nili tum pini kar kok tongklong be arong ahin pen nili tum don plike bra pho nili tum sar kathar sar ke klem ke dam mesen pu ke thek dun long si nili tum pini labang so asong long nili tum ta timbe dun lu pisi rat atheng no nili tum cepak lang lo lapen henrobi rong pia rong nili tum bot committee long wet lo lasi nili tum rong pia rong penta don ingkoi abangke pini labang so bot committee along nili tum chingwa ching sai pen pini labang so acitai long nili tum bot committee seng ponik lo pen ke nili tum la don plikebra pho la pen rong pia rong pen don ingkoi don trokebra pho bangke pini pen bangke rong hang sang ho long ke olo pusi nili pini media thing no long lam cepak lang klar dak pen pachini dak Phuloni pen dirjona rongpi Karbiang long live. Akiro bajirlo nangilitum apor kachi pi pen birta nagilang dona pot. Pini prime tama birta ki lapon sigang tonik lo domi thakmi kurwang thu.